Хи чиныг ныммыхуыр кӕнын, йе та дард горӕтмӕ абалц кӕнын. Хӕрзаудӕн проект «Мечтай со мной» бархионтӕ ӕххӕст кӕнынц, уӕззау низтимӕ чи тох кӕны, уыдоны бӕллицтӕ. Баххуыс кӕнын у алкӕй бон дӕр. Бонӕй-бонмӕ проектмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдоны нымӕц кӕны фылдӕр. Куыд бантыст проектыл бакусын, уый бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ ӕнӕхъӕн бон арвитын, уый уыди Текъойты Георгийы бӕллиц. Хъӕрджынты Сосланы стырдӕр бӕллиц та уыд завод «АвтоВАЗ» йӕхи цӕстытӕй фенын. Дудуйты Римӕ та бирӕ азты дӕргъы фӕнд кодта Санкт-Петербургмӕ абалц кӕнын. Ахӕм сты уӕззау низтимӕ чи тох кӕны, уыдоны бӕллицтӕ. Сты алыхуызон, ӕмӕ сӕххӕст кӕны проект «Мечтай со мной». Вот недавно мы реализовали до карантина. Хӕрзӕрӕджы карантины агъоммӕ сӕххӕст кодтам Хъулаты Раисӕйы бӕллиц. Фӕндыди йӕ хӕдзары цур ирон музыкӕйы концерт фехъусын. Йӕхӕдӕг фӕндырдзӕгъдӕг у, ныртӕккӕ йӕ бон змӕлын нӕу. Йе нӕниздзинады уавӕр ын ахӕм фадат нӕ дӕтты. Ӕрбахуыдтам ирон эстрадӕйы минӕвӕртты, цӕмӕй йын йӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕной. Бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ома, ӕвзӕр низимӕ чи тох кӕны, уымӕн йе ппӕт хъуыдытӕ дӕр баст сты йе нӕниздзинадимӕ. Фӕлӕ уый бынтон раст нӕу. Кӕйдӕр фӕнды йӕ уарзон зарӕггӕнӕгимӕ фембӕлын, кӕйдӕр та гӕды кӕнӕ къӕбылаимӕ ахъазын. Чем больше людей узнает, тем больше... Цас фылдӕр адӕм базоной, уыйас фылдӕр бӕллицтӕ сӕххӕст кӕндзыстӕм. Ацы куыст цӕмӕн кӕнӕм? Уӕззау низтӕй рынчын адӕм сӕ царды, хӕдзары ӕмӕ рынчындоны йеддӕмӕ ницы уынынц. Мах та фӕнды, цӕмӕй йӕ бамбарой, сӕ царды ма ис ӕндӕр ахсджиаг хъуыддӕгтӕ. Ис нӕм бирӕ дӕнцӕгтӕ. Адӕмӕн сӕ бӕллиц куы сыххӕст, уӕд се нӕниздзинады уавӕр зынгӕ фӕхуыздӕр. Ӕппӕт бӕллицтӕ дӕр сты сӕрмагонд сайты «Мечтай со мной РФ». Сӕххӕст кӕнын сӕ у алкӕй бон дӕр. Проект аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ алы хӕстгонд бӕллиц дӕр рынчынӕн йӕ низ сафы ӕмӕ ӕнӕниздзинад фидардӕр кӕны. Хуасауты Алина, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.